formaður Eflingar segir að það yrði auðvirðileg hegðun af hálfu samtaka atvinnulífsins að draga tilboð afturvirka kjarasamninga til baka semjist ekki á næstu dögum. Félagsfólk hræðist ekki verkfallsaðgerðir. Íbúar Reykjanesbæjar eru langþreyttir á því að ferðafólk leggi í bílastæðin þeirra. Sviðstjóri hjá bænum segir að taka verði á vandanum. Pólitískt skipaðar barnaverndarnefndir hafa verið lagðar niður. Barnavernd nú í fjórum umdæmum og í hverju þeirra barnaverndarráð. Tilkynningum til barnaverndar fer fjölgandi. Umhverfisráðherra segir Reykjavíkurborg og önnur sveitarfélög í kjörstöðu til að draga úr mengun. En sé mikið af dísilknúnum strætisvögnum sem mætti skipta út fyrir rafbíla. Lítið um snjó í skíðabrekkum svissnesku alpana. Sumir hafa skipt skíðunum út fyrir spil. Gott kvöld. Formaður Eflingar segir félagsfólk ekki hræðast verkfallsaðgerðir. Hún vill alls ekki semja sömu launatöflu og aðildarfélög starfsgreinasambandsins hafa samið við Samtök atvinnulífsins. Samtök atvinnulífsins lögðu til á miðvikudag að gerður yrði efnislega samhljóða kjarasamningur milli samtaka atvinnulífsins og Eflingar og þegar hefur verið samþykktur af aðildarfélögum starfsgreinasambandsins. Í yfirlýsingu sem Efling sendi frá sér í dag því tilboði hafnað með öllu og samtökin sökuð að draga upp villandi mynd af launa og kaupmáttarþróun. Bentir á hærri framfærslu og leigukostnað á höfuðborgarsvæðinu, hátt hlutfall Eflingarfólks á leigumarkaði og þess krafist að sérstaða þeirra sé virt. Og við getum auðvitað ekki sætt okkur við það að við undirritum samning fyrir hans félagsfólks Eflingar sem að sé verri samningur heldur en aðrir hafi undirritað. Samtök atvinnulífsins buðu Eflingu afturvirka samninga í vikunni en þó með því skilyrði að nýr kjarasamningur yrði undirritaður í síðasta lagi 11. janúar næsta miðvikudag. En auðvitað förum við fram á það að þessi kjarasamningar verði afturvirkir þá ekki að svipta Eflingarfólk því í einhvers konar refsingaskyni fyrir það að þau ætli að standa vörðum sinn sjálfstæða samningsrétt, það væri þá mjög auðvirðileg hegðun. Solveigana segir ljóst að enn sé langt á milli deilu aðila. En telur við að hafa nægilegan stuðning frá félagsfólki til að fara í verkfallsaðgerðir? Já, og samninganefnd Eflingar telur það. Við auðvitað í samninganefndinni erum fjölmennur hópur sem kemur víða að reykvískum vinnumarkaði. Svo erum við auðvitað með okkar viðamiklu kjarakönnun sem við gerðum, þar sem að með þáttaka var og niðurstað hennar sýndi fram á það að Eflingarfólk skilur að stundum þarf að grípa til verkfallsvopnsins. Samninganefnd Eflingar fundur á morgun og þá stefnt að því að klára mótilboð. Ríkissáttasemjari boðar til fundar í kjölfarið. Eru meiri líkur núna en minni að það komi til verkfalls? Já, ég meina að þetta náttúrulega bara alltaf svona kjarasamningum. Þetta það vopn sem við höfum. Sé okkur þröngu til þess að nota það, þá auðvitað bara gerum við það aftur. Við höfum gert það, það hefur skilað miklum árangri, við hræðumst það ekki. Sviðstjóri umhverfis og framkvæmdasviðs Reykjanesbæjar segir íbúa langþreytta og fólk á leið í flug leggi bílum sínum í bílastæði bæjarins. Eigendur bílastæða þjónustu segja að bílarnir séu ekki á þeirra vegum. Íbúar Reykjanesbæjar hafa kvartað sáran yfir því að bílar sem þeir kunna engin skil á fylli bílastæði við hús þeirra og vinnustæði svo dögum skipti og telja að það séu bílar fólks á leið í flug. Guðlaugur Helgi Sigur Jónsson, sviðstjóri umhverfis og framkvæmdasviðs Reykjanesbæjar, segir það orðið vandamál hve oft ferðamenn leggja bílum sínum í bænum og taka leigubíl þaðan upp á flugvöll. Og svo grunar okkur líka að það séu fyrirtæki að þjónustæðar að nýta stæði í bænum sem ekki ólöglegt en þetta þarf að gera eitthvað í þessu. Talsmenn fyrirtækja sem taka að sér að geyma bíla fyrir fólki í fríi segja að bílarnir séu ekki á þeirra vegum. Við kunnumst ekki við að bílum viðskiptvina okkar hafa verið lagt í Reykjanesbæ eða einhvers staðar á því svæði. Við erum með stórt bílastæði hérna í Keflavík. Ómar Hjaltason, eigandi Base Parking, segir fyrirtækið hafa pláss fyrir 3000 bíla og því engin ástæði fyrir þau að leggja annars staðar. Fyrirtækið hafi greitt fyrir stæðaleigu hjá Isavia í kringum jól þegar aðstæður voru erfiðar vegna fannfergis. Bílastæðin hjá Isavi eru náttúrulega löngu sprungin og aðgengið að flugvellinum er lélegt. Þannig að bílastæðaþjónustur eins og okkar erum í rauninni
ef að bílastæðaþjónustur eins og okkar væri ekki til, þá væri ekki pláss fyrir allt þetta fólk upp á Keflavíkurflugvelli. Forsvarsmenn Isavia gáfu ekki kost á viðtali en segja bílastæði við Leifsstöð sjaldan fyllast. Guðlaugur Helgi segir að bæta þurfi almenningssamgöngur að flugvellinum svo að fólk þurfi ekki að koma á bílum. Engin strætóbiðstöð er við flugstöðuna og fólk þarf því að ganga talsverðan spöl til að ná vagni. Það þarf að viðurkenna náttúrulega almenningssamgöngur eru mikilvægar fyrir flugstöðuna. Þessi þjónusta verður ekki til nema það sé þörf á henni. Spurning hvort það sé næg bílastæði upp hjá Isavia. Eru á dýrt að leggja þar, veist, af hverju eru þessi þjónustæðar að sækja í fríjar gistingar í Reykjanesbæ? Og hvað séu fyrir þeir að sé hægt hreinlega að gera í þessu? Já, það er náttúrulega ekki banna að leggja í stæðum eins og þeir, en við gætum við að setja upp bílastæðisjóð og það myndum við að leysa þetta hluta. Karlmaðurinn tvítugt var hætt komin eftir hnífstungu á 10. tímanum í gærkvöld í fjölbýlishúsi í Mosfellsbæ. Tveir mennum tvítugt voru þar þegar lögreglu bar að, sá sem var stunginn og annar maður sem var handtekinn. Í tilkynningu lögreglu segir að hann hafi verið látinn laus, þar sem þjónaði ekki rannsóknar hagsmunum að halda honum lengur. Lögreglan getur ekki gefið upp að svo stöddu hvort hann er grunaður að hafa stungið hinn manninn. Allar tiltækar lögreglubifreiðar voru kallaðar til. Þær lokuðu gatnamótum og var manninum komið með hraði á sjúkrahús. Hann er ekki í lífshættu og líðan hans eftir atvikum. Jól rétttrúnaðarkirkjunnar í dag. Í hinni stríðshrjáðu Bucha í Úkraínu kom fólk saman í jólamessu í skugga mikillar sorgar eftir voðaverk Rússa. Borgarbúi segir Úkraínumenn hafa verið svipta hátíðinni. Rússneski herinn náði völdum í einn mánuð í borginni í byrjun innrásarinnar og eyðileggingin mikil. Ilona og pappennar verja jólunum í að reyna að koma sér aftur upp heimili. Svjátt og nás nemaði. Ми залишились без Нового року, без Різдва, в той час, коли вони святкують. Stjórnvöld í Úkraínu hafa sakað rússneska herinn fjöldamorð í Bucha og voðaverk þeirra voru fordæmd víða heim. Í gærkvöld kom fólk saman í jólamessum í kirkjum borgarinnar. Знаєте, ну, це свят вечір, він дуже важливий, це дуже духовне свято, і то, що ми є в безпеці під покровом Бога, то є так. Але стосовно Путіна, стосовно росіян, то ну, як можна вірити людині, якій вірити просто не можна? Він вчинив стільки лиха, стільки горя. Ні, я не відчуваю себе в безпеці. Я думаю, що доки ця людина ходить по цій землі, то багато хто не відчуває себе в безпеці. Я сам-то русський. Ну, я не хочу быть им, не хочу просто. У меня мать болгарка, я как-то себя чувствую. Ну, сколько горя они принесли, это просто не передать словами. Þrátt fyrir yfirlýst 36. vopnahlé Rússlandsforseta hafa verið bardagar í gær og í dag í Donetsk og Luhansk í austurhluta Úkraínu og víðar. Nechaj v kožnu radinu prýde zlagoda. У кожну домівку – достаток, на українську землю – перемога, а з нею – тисячолітній мир і процвітання. Бажаю всім щасливого Різдва! Jólamessa Úkraínsku rétttrúnaðarkirkjunnar var einnig sungin í Hallgrímskirkju í dag. En í dag jóladagur hjá rétttrúnaðarkirkjunni. Öllum var velkomið að vera við messuna, en hún var sérstaklega ætluð úkraínsku flóttafólki sem sest hefur að hér á landi. Prestur úkraínsku rétttrúnaðarkirkjunnar kom til landsins til að messa á jólunum, sungin voru úkraínsk jólalög og beðið fyrir friði. Pólitískt skipuð barnaverndarnefndum var skipt út áramótin. Við taka fjögur umdæmisráð og flest sveitarfélög sameinast barnaverndarþjónustu. Tilkynningum barnaverndarmál heldur áfram að fjölga. Miklar breytingar á barnaverndarlögum voru samþykktar sumari 2021 og kom síðasti hluti breytingana til framkvæmda nú áramótin. Fyrir áramót voru 27 barnaverndarnefndir í landinu í 64 sveitarfélögum. Nefndirnar höfðu meðal annars úrskurðarvald. Fjögur umdæmisráð hafa nú tekið við úrskurðarvaldinu, eitt í Reykjavík, eitt fyrir öll önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu, eitt fyrir Reykjanesbæ og Árborg og eitt fyrir öll önnur sveitarfélög. Nokkrar barnaverndarþjónustur verða í flestum umdæmum, undir hverja þeirra heyra 6.000 íbúar eða fleiri.
þjónusturnar taka við hluta verkefna barnavendanefndana. Áður fyrir var það þannig að það þurfti 1500 íbúa á bakvið hverja barnavendar þjónustu en núna er það 6000 íbúar sem gera það verkum að bæði við erum að taka burtu líka þessa sko þekkingu eða þess að maður þekkir mann í minni sveitafélögunum og nú eru þau getaði saminast þá fleira fagfólk sín á milli sko sveitafélögin. Í umdæmisráðunum eru 3, lögfræðingur, félagsráðgjafi og sálfræðingur og verða þau öll að hafa minnst 30 ára starfsreynslu í barnavend. Þá erum við komið með fagvinnslu eða miklu faglegri vinnslu heldur að þetta voru pólitísk skipaða nefndir sem voru margfalt fleiri út allt land. Tilkynningum til barnavendar virtist enn fjölga á síðasta ári, stökk var frá 2020 til 2021 þegar rúmlega 200 fleiri tilkynningar bárust á fyrstu 9 mánuðunum. Þeim fjölgaði svo tæplega 140 á síðasta ári frá því 2021. Búast má við að tilkynningarnar verða minnst okkosti rúmlega 13.000 á síðasta ári eins og þar voru 2021. Biðlistar í meðferðarúrræði á vegum barna og fjölskyldustofu hafa styst verulega og eru jafnvel engir í sumum úrræðana. Birta Líf, það eru gular viðvaranir í kortunum. Já, það eru gula viðvaranir á morgun allt norðanvert landið og einnig á Breiðafirði. Það semst að ganga í norðan hvassviðri eða storm vestan til og svo auk þess verður snjókoma fyrir norðan og ofan á það bætist síðan skafrenningur þannig að það mjög viðbúið að það mun spillast færð og samgöngur gæti orðið erfiðar. Fylgir þessu mikið fannfergi? Já, það nokkuð öflug él í þessu og það á norðausturlandi gul viðvörun og það á svona kannski einkum við það stysta viðvörun og einkum með hérna úrkomu minnsti vindurinn þar en þó útlit fyrir að þetta hafi áhrif og það sérstaklega vestantilasvæðinu en síðan líka á vestfjörðum og ströndum Norðurlandi vestra. Hvað mun þetta ástand vera lengi? Það mun alveg að þessar gulu viðvaranir gilda alveg fram á mánudagsmorgun. Það viðbúið að það haldi jafnvel eitthvað áfram fram eftir mánudegi, bara að gera fylgjast með því. Þetta svona gengur hægt og rólega niður þegar líður á hann. Takk fyrir það, þú fyrir betri yfir því veðurfréttatímanum á eftir. Takk. Sveitafélögin þurfa að fækka dísilbílum sínum, þetta segir umhverfisráðherra, og það þarf að draga úr mengun á höfuðborgarsvæðinu. Enn séu strætisvagnar í umferð sem mengi mikið. Froststillur hafa verið á höfuðborgarsvæðinu síðustu daga og útblásturmengun frá bílum því safnast upp. Á miðvikudagsmorgun fór mengun á klukkustund frá útblæstri bíla, það köfnunarefnis díoxíð, yfir heilsuverndarmörk á Grensásvegi í Reykjavík. Síðan þá hefur það gerst 32 sinnum eða 14 sinnum oftar en heimilt er. Fram kemur á vef Umhverfisstofnunar að köfnunarefnis díoxíð ert í lungu. Langvarandi innöndun getur valdið lungnaskemmdum síðar á ævinni. En þarna eru kjöri tækifæri fyrir sveitafélögin að láta sig kveða. Guðlaugur segir unnt að grípa til tiltölulega skjótra aðgerða til að draga úr mengun. Þá eru það stórir dísildrukkar og gamlir og við eigum auðvitað að flýta okkur í orkuskiptunum og maður sér fyrir sér mikið sóknarfæri þegar kemur að strætó sem að var meðal þeirra allra fremstu núna að auka raf vagnana sína en betum á að duga skal. Það mjög lítið af þessum 160 vagna flota sem rafmagn. Þeir verði orðnir 25 á næstu mánuðum. Kallað hefur eftir að umferð bíla verði takmörku þegar mengun mikil. Ég held að sínu aðalatri að gangi það sem hægt að gera núna án þess að fara í slíkt. Kemur til greina bara einhvern veginn að sekta þessa stóru dísilháka sem að spúta sér svörtum reyk? Ég held að sé nú aðalatri bara að setja stíður hvernig við getum leist þetta tiltölu einfaldlega. Ég veit ekki alveg á hverju menn vilji alltaf ræðið út frá boðum og bönnum. Ég þekki fáa sem ekki tilbúni í verkefnið og í þessu tilfelli að því að við erum að tala sveitafélögu, þau eru út í kjör aðstöðu. Þau ekki fáa dísilháka ef út í það farið. Nýtt gagnaver farið að taka á sig mynd við rætur Hlíðarfjalls á Akureyri. Vinnsla og varsla gagna verður helsta hlutverk versins. Sem áætlað að vera tilbúið í sumar. Ekki verður sagt að áhrif orkukreppum séu eins áberandi hér á landi líkt og annars staðar í Evrópu, en það unnið hörðum höndum við byggingu á 10 megavatta gagnaveri á Akureyri. Sú orkuþörf samsvarar árlegri raforkunotkun 30.000 rafbíla eða rúmlega 15.000 heimila. Okkar viðskiptavinur á þessu svæði verða
bæði íslenskir viðskiptavinir. Við höfum fengið þó nokkur eftirspurn frá íslensku viðskiptavinum sem er að leita sér að gagnaverst þjónustu utan suðvesturhorsins. Okkar svona helsti markaður er hins vegar erlendir ofurtölvu viðskiptavinir. Þá er ekki gert ráð fyrir að rafmyntagröftur verði hluti af starfseminni. Heldur mun hún snúa að vinnslu og vörslu gagna. Hólasandslína 3 sem tekin var í notkun í september á þessu ári var forsenda þess að hægt væri að byggja upp starfseminni á svæðinu. En hvaða skref munið þið taka til að gera þetta á sem umhverfisvænastan hátt? Við veljum að byggja verið úr timbureiningum í stað þess að steypa og öllu öðru leiti þá erum við að byggja gagnaverið og velja allan tækjabúnað inn í gagnaverið með það í huga að lágmarka kolefnisfótspor þeirra viðskiptavina sem hér er að nýta sér þjónustu. Sá tími sem lárperur eru upp á sitt besta er skammur og líklega er hann ekki að þær séu ýmist of eða vanþroskaðar þegar þær eru keyptar. Frumkvöðlar í Hollandi hafa þróað tæki sem metur ástand ávaxtarins. Með tæknina vopni er ætlunin að sporna gegn matarsóun. Það getur verið snúið að vita hvenær nákvæmlega lárpera er orðið full þroskuð. Eins og þessi hérna er hún tilbúin í dag og morgun eða kannski á hinn. En bráðum þá vera þessi vandamál úr sögunni. Hollenskir frumkvöðlar frumsýndu á ráftækjasýningu í Las Vegas í Bandaríkjunum í vikunni skanna sem greinir hvenar ávöxturinn verður full þroskaður. Our scanner helps our consumers in the store get the right decision so they pick the right avocado which is good for guacamole today or maybe good for guacamole in a couple of days so you're not disappointed when you get at home and open that avocado. Fyrsti skanninn verður settur upp í matvöruverslun í Kanada á næstu dögum. Hann er þó ekki aðeins hugsaður til hægðarauka við lárperuát og matargerð, heldur fyrst og fremst til að sporna gegn matarsóun. Fyrirtækið hefur líka þróa tæki sem metur ástand á jarðarberjum og öðrum ávöxtum í hillum verslana. Sameinuðu þjóðirnar áætla að einum þriðji af öllu mat í heiminum sé hent í ruslið með tilheyrandi umhverfisáhrifum. Baráttumaður gegn matarsóun í Bandaríkjunum segir að þurfi að kosta fyrirtæki meira að henda mat. If we get the price right in terms of wasting food, that'll create the incentive for commercial enterprises, for restaurants, for stores, for even consumers to invest in systems and technology for making sure that we don't waste food. Orkuskipti laxeldi á Vestfjörðum eru hafin með tengingu fóðurpramma við rafmagn, innviði og orku skortir til að hægt sé að ganga lengra. Nú er verið að leggja rafstreng úr landi yfir í fóðurpramma Háafells sem að núna notar dísilolíu til að búa til rafmagn en eftir að búa að leggja kabalinn út í pramman að þá er þetta að slökka dísilolíunum og spara 100.000 lítra á ári. Fóðurpramminn þjónustar laxeldiskvíar Háafells í Skötufirði í Ísafjarðardjúpi. Fyrirtæki er með 6.800 tonna laxeldi í djúpinu og með þessu er orkuskiptum lokið hjá einu af þremur eldisvæðum þar. Verkefnið kostar 35 miljónir. Þar af koma 12 úr orkusjóði. Fyrirtækinu telst til að fjárfestingin greiði sig upp á nokkrum árum. Blámi er samstarfsverkefni Landsvirkjunar Orkubús Vestfjarða og Vestfjarðastofu og hefur þann tilgang að styðja við og efla orkuskipti á Vestfjörðum. Þorsteinn segir fjölmörg tækifæri til staðar en innviðir og orkuskortur séu þrándur í götu. Fiskeldisstarfsemi hentar ákaflega vel fyrir orkuskiptin og við vitum að það eru fleiri prammar sem að verða tengdir núna á næstunni við rafmagn. Þannig að ég held að við þurfum bara að huga að því að hvernig ætlum við að skaffa þessa orku af því þetta eru mikilvæg verkefni. Væri hægt að tryggja næga orku og trygga innviði, væri hægt að tengja 5-7 pramma við rafmagn á næstu tveimur árum, sem hver fyrir sig myndi spara 100.000 lítra af dísilolíu á ári. Á meðan hér er kuldi og snjór er því öfugt farið í Ölpunum. Í hitanum þar og snjóleysi velta heimamenn því fyrir sér hvort dagar skíðaparadísarinnar séu taldir. Á skíðum skemmtum við la-la-la-la-la. Já, samfélagsmiðlarnir fara alveg á kostum við að útlista skíða skemmtunina sem boðir upp á þessa dagana hér í Ölpunum. Svona sá ég skíðafríið mitt fyrir mér, skrifaði. En svona reyndist það vera.
og svona ímyndum við okkur heimsbikarkeppnin á skíðum. En svona lítur hún út núna um helgina hér í Adelboden í Sviss í 1350 metra hæð. Það leit út fyrir að keppnin yrði aflýst þar til herþyrlur og hermenn hlupu undir bakka við að flytja snjó og búa til þröngar skíðabrautir á eða grænum völlunum. Loftslagsbreytingin að ganga að skíðaparadís Alpana döðri? Já, ljóst að sá tími liðin þegar hægt var að ganga að hvítagullinu vísu frá jólum til páska að minnstu kosti á lægstu skíðastöðunum þótt þeir sem eru í 1800 metrum og þær yfirbjóði þessa dagana enn upp á sæmilegan skíðasnjó hér í Sviss. En hvað þá til ráða 1000 metrun neðar eins og hér í Charmey? Já, gestunum þar einfaldlega boðið upp á að skipta skíðunum sínum út fyrir spil í skíðaliftunum á meðan þeir bíða eftir snjónum. Og þá skulum við sjá hvað verður í bóði íþróttafréttum kvöldsins en það Helga Margrét Hörskuldsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslenska karlalandsliði handbolta mætti Þýskalandi í dag í æfingaleik fyrir HM sem að hefst í næstu viku. Sveiflurnar voru talsvert miklar í leiknum. IBVF varð fyrsta liði til að leggja Valaða velli í úrvalsdeild kvenna í handbolta þetta tímabilið. Liðin mættust á Hlíðarenda í dag. Við förum yfir helstu úrslitin úr ensku bikarkeppninni í knattspyrnu og fleira til hér strax að loknum fréttum. Og aðrum kveðum ykkur rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Formaður Eflingar segir að það yrði auðvirðileg hegðun af hálfu samtaka atvinnulífsins að draga tilboðum afturvirka kjarasamninga til baka, semjist ekki á næstu dögum. Félagsfólk hræðist ekki verkfallsaðgerðir. Íbúar Reykjanesbæjar eru langþreyttir á því að ferðafólk leggi í bílastæðin þeirra. Sviðstjóri hjá bænum segir að taka verði á vandanum. Pólitískt skipaðar barnaverndarnefndir hafa verið lagðar niður. Barnavernd nú í fjórum umdæmum og í hverju þeirra barnaverndarráð. Tilkynningum til barnaverndar fer fjölgandi. Umhverfisráðherra segir Reykjavíkurborg og önnur sveitarfélög í kjörstöðu til að draga úr mengun, en sé mikið af dísilknúnum strætisvögnum sem mætti skipta út fyrir rafbíla. Lítið snjó í skíðabrekkum svissnesku Alpana. Sumir hafa skipt skíðunum út fyrir spil. Og næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúv.is uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma lokið, hafið það gott og verið sæl.